Snorri fer á skauta eftir Heiðu Björk. Það sunnudagsmorgun og það snjóar. Snorri mjög spenntur. Hann langar að fara að skauta. Skautana finnur Snorri í geymslunni. Hann dustar af þeim rykið og þá eru þeir alveg eins og nýir. Snorri klæðir sig vel svo honum verði ekki kalt. Hann pakkar skautunum í töskuna sína og heldur af stað. Þegar Snorri kemur á skautasvellinu, þá eru margir að renna sér. Hann ætlar að gera sitt besta. Þetta í fyrsta skipti sem hann fer á skauta. Snorri rennir sér út á skautasvellið. Hann hefur búið til nýjan dans, Snorradansinn. Skautahlaup einnig mjög skemmtilegt. Snorri hleypur mjög hratt á skautunum. Hann hleypur hraðar en allir á svellinu. Búmm! Hann fór á hratt og náði ekki að stoppa. Það afskaplega sárt að lenda á grenitré. Á, Snorri finnur mikið til. Hann líka leiður yfir því að skautaferðin ætli að enda illa. En þá birti Snoppa. Hún heyrði grátinn og vill hjálpa Snorra. Hún segir honum að hressa sig við. Snorri og Snoppa verða strax vinir. Þau fá sér heitt kakó með rjóma. Nýju vinirnir hlæja og skemmta sér. Þau búa til stóran snjókarl saman. Snorri ánægður að hafa eignast skemmtilega vinkonu. Snorri kennir Snoppu að byggja snjóhús. Þau eru ánægð með nýja húsið. Þar eru þau í skjóli fyrir snjókomunni. Dagurinn enda vel og vinirnir halda heim á leið. Snorri átti skemmtilegan dag, þrátt fyrir að vera ekki besti skautadansarinn.